สวัสดี mienh muoz-doic oc. Ih hnoi kuv hnoi yie oix tov nyei maa daaih gorngv diuh mienh gouv bun muangx orqc. Ndau wuov diuh gouv naaiv heuc norqc in gorx gouv. Jiex ndaangc faix ganh domh mienh caaiv zaux haiz, haiz domh mienh oix longc gorngv bun muangx nyei. Ih hnoi se tov nyei maa tov gorngv bun mienh muoz-doic mbuo se muangx mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv ninh se maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc. Yie nyei mbuox se heuc Zeuc Muic Manv. Gorngv deix dien gouv njiec naaiv bun guaax fun guaax faqv muangx. Lauh haic yaac mv duqv gorngv aqv. Ndau wuov daaih zinh ndaangc haiz ong-gux gorngv liuz, ih zanc zungv la'kuqv nzengc aqv. Yaac mv bei lorqc, gorngv daaih duqv benx longc mv benx, mv bei gorngv benx longc wuov deix se daaih mienh muoz-doic haiz se lomh nzoih longc. Gorngv haiz mv benx longc wuov deix se mangc gaax mienh muoz-doic tengx jienv zorc oc. Norqc in gorx, norqc in gorx naaic nyei maa butv baengc daaih duqv naaiv buo hlaax nyieqc aqv. Zoux hnyouv yaac mv haih duqv longx. Dorh daanh kin mingh patv yaac mv haih longx. Za'gengh naaiv gaeqv duqv norm ziangh saan ziangh laanh nyei leiz-zei biouv daaih bun ninh maa nyanc liuz, ninh maa haiz 10 buon baengc naaic ninh longx baamh buon aqv. Heuc ninh dorn aengx mingh gaeqv. Nzunc hnoi ninh dorn aengx mingh aqv. Mingh gaeqv gaax deix duqv daaih bun ninh maa nyanc longx mingh. Mingh taux ziangh saan ziangh laanh nyei biouv-deic naaic, ziangh saan ziangh laanh mbuo buatc ninh mbuo biouv yaac mv nzoih gaeqv jiex nyei naaic, ninh mbuo zorqv hleix daaih zaeng jienv ga'ndiev ndau, zorqv juang-zinx hlorpv jienv, zuov jienv. Gorngv norm norqc ndaix yangh guatc bieqc nor, ninh mbuo buonv. Gorngv ndaix yangh ga'ndiev naaic, ninh mbuo norm hleix hleix zuqc ninh, ninh ziouc mingh aqv, mingh taux aqv, mangc aqv. Fei gauh youc paav ziangh saan zien aqv, fei div youc paav wangv laauh yinh. Ndaix yangh guatc bieqc yaac nza'heix ninh mbuo buonv ninh, ndaix yangh ga'ndiev bieqc yaac nza'heix hleix hleix zuqc ninh. Mangc ninh mbuo hleix qangx hnangv jangx bieqc duqv nyei nor. Zuqc hnoi ndaix jienv yangh ga'ndiev bieqc, bieqc mingh hleix gengh hleix jienv ninh lorh. Zuqc hnoi ziangh saan ziangh laanh mbuo cuotv daaih zorqv ninh zorqv jienv. Zuqc hnoi ninh gorngv fei aqv. Zuqc hnoi ninh ziouc gorngv fei, tov naaic ziangh saan ziangh laanh bungx ninh nzuonx mingh mangc ninh maa, ninh maa butv baengc lauh haic aqv. Tauv ni, tauv ni, ziangh saan ziangh laanh bangc ngorc hueic jaax keix, bangc ngorc zeiz hueic jaax ganh muv cin aqv. Sic ngorc muv niangh binv deix saan gorx yuoqc, binv zaaix orqc zong buv kiv sin aqv. Sie wuonx muv niangh siang naaiv yangh, buv siang zeiz taanx kin aqv, kouv liv hanc. Sic siang sic nueiz lic zi gorx, sic benx zaaix naanv tuix saan benx aqv. Zuqc hnoi ziouc dorh jienv nzuonx aqv. Dorh nzuonx mingh bun gu'maa mangc, gorngv fei gorngv nzung kuv muangx haic naaic. Dorh jienv nzuonx loh, nzuonx gau taux gaengh hlen, buatc ninh gu'maa zueiz gaengh hlen, norm norqc ziouc gorngv, Gu'maa, gu'maa, sin deix ih ziqc huaax, siouv buv guanh in, siouv buv taac. Taux ni, taux ni, gu'maa, fangx ngorc hueic jaax keix, fangx ngorc zeiz hueic jaax ganh muv cin aqv. Sic ngorc muv niangh binv deix saan gorx yuoqc, binv zaaix orqc zong buv kiv sin aqv. Sie wuonx muv niangh siang naaiv yangh, buv siang zeiz taanx kin aqv, kouv liv hanc. Sic siang sic nueiz lic zi gorx, sic benx zaaix naanv tuix saan benx aqv. Nzunc naaiv ninh nyei gu'maa yaac mv hiuv duqv deix fei. Nzunc naaiv cingx gorngv, mbuo deix i dauh gu'nguaaz bun naaic ga'naanh haic maiv nyaanh gorngv auv, dorh jienv norm norqc mingh maaic maah. Maaic duqv nyaanh daaih gorngv auv. Deix yangh jienv naaic dongh jaa mingh, yangh baix jaa nzuonx, nzuonx daaih maiv mienh maaiz nor, mbuo mborqv zorqv nyanc aqv. Ninh guaax fun gengh dorh jienv mingh loh. Mingh gau taux naaic dongh jaa mingh jomc aqv. Taux fai jaa maiv mienh maaiz, norm norqc ziouc gorngv aqv, Dongh gaaih youc dauh si gaaih zuonv aqv, uix yinh laih maiv zuqc yinh gorx aqv. Dongh hnoi hungh diex siec m'faam aqv, gaanv hei daaih taux naaic daaih haiz norm norqc gorngv fei kuv muangx haic naaic, geh jienv fei longh maaz nzuqc mingh mbuox ninh die, haiz ziangh saan ziangh laanh nyei norqc gorngv fei kuv muangx haic, heuc ninh die maaiz nor. Dongh hnoi ziangh saan ziangh laanh mbuo naaic mv baac daaih zoux dauh hlo deix nyei. Dongh hnoi hungh diex ziouc cingv mienh zieqv jiuc daaih mingh gaeng naaic ziangh saan ziangh laanh mbuo mingh taux hungh diex biauv nor. Heuc ninh yaac mv gorngv aqv, nzopc jienv ndau. Mv gorngv nor, hungh diex yaac hnyouv beqv haic, za'naaic cingv ninh nyei nouh zorqv ninh nyei ziangh saan ziangh laanh daix guangc mingh. Daix guangc mingh nza'hnoi norm norqc gorngv cuotv fei daaih. Hungh diex naaic ninh heuc Jun Waangh, ninh nyei sieqv naaic ninh heuc Siex Waangh, siex ninh cuotv daaih naaic. Taux ni, taux ni, Jun Waangh, Siex Waangh, fangx ngorc hueic jaax keix, fangx ngorc zeiz hueic jaax kanh muv cin aac. Six ngorc muv niangh binv deix saan gorx yuoqc, binv zaaix orqc zong buv kiv sin aac. Siex wuonx muv niangh siangv naaiv yangh, buv siangv zeiz taanx kinc aac kouv liv hanc. Sic siangv sic nueiv liqc ziqc gorx, sic benx zaih nanv tuix saanh benx aac. Zuqc hnoi hungh diex gorngv, Ov, haiz norm norqc gorngv duqv korv-lienh haic maah. Naaic ninh maa butv baengc daaih lauh haic aqv. Ziouc mingh gaeqv duqv naaic biaa norm leiz-zei biouv daaih bun norm norqc, za'baeng njormh norm, yietc bung ndaatv fapv norm, yietc bung nyiuv nyau norm, ndaix jienv nzuonx mingh bun ninh maa nyanc. Zuqc hnoi ninh ziouc gorngv aqv, Da'feix i feix banv tien keix, da'kaaih hienx mungv kanv hiaangx cin aac. Ndaix jienv taux gu'nguaaic ndaamv-lungh aqv, taux ninh norqc morng aqv, hnoi mangc ninh maa daic mingh lauh haic, buatc mbungv qorng-qorng hnangv. Ngorngx gu'nguaaic nyiemv yietc sing, gu'nguaaic taaix-baeqc fin-saeng duqv siangx mv noic horh nyei. Aengx ndoqv njiec ga'ndiev nyiemv yietc sing, ndiev koiv nqingh nquaix meih nzengc mingh. Hnangv haih haaix nor zoux? Ninh ziouc heuc naaiv lungh ndiev norqc tengx ninh ndaam-nie daaih naaic jienv ninh maa nyei morng. Heuc norqc nzin caux norqc nziaauv tengx ninh dorh jienv qaux. Ninh aengx ndaix nzuonx daaih gan hungh diex, gan jienv hungh diex, nzopc yiem wuov hungh diex nyei ngongh laanh. Nzunc hnoi hungh diex ziouc mbuo duqv dongh ninh deix win-wangv fai aengx janx-zaqc aengx oix da'maauh hungh diex nyei maengc aqv. Daaih daic hungh diex. Lungh muonz naaiv daaih cien hungh diex, norm norqc yiem ndiev ngongh laanh. Yie buatc hungh ndau wuov janx-zaqc daaih naaiv, ninh ziouc gorngv mbuox hungh diex, Janx-zaqc daaih naaiv, norm norqc se buatc janx-zaqc naaiv ziouc gorngv mbuox hungh diex, Haa haa, wangh diex, zeiz zuqv laih sanc ni ov, gaav mangc paauh ov. Haeqv hungh diex yaac biaux nyei, yaac mv duqv hngaqv. Nzunc hnoi norm deix janx-zaqc ziouc haaix nyungc yaac jiex nzengc aqv. Dorh njiuv daaih zaeng jienv hungh diex nyei auv nyei qamv gorn. Gorngv hungh diex yietv mingh caux ninh auv naaiv, ninh mbuo japv hungh diex nyei qamv gorn naaiv, hungh diex daic aqv. Norm norqc ziouc muangx jienv. Hitv deix ziouc janx-zaqc ziouc gengh daaih, daaih dorh njiuv zaeng jienv hungh diex nyei auv nyei qamv gorn. Buatc hungh diex oix mingh caux ninh auv naaiv, norm norqc za'naaic tuiv nzauc nzueih. Hungh diex za'naaic meih nyei aqv. Meih mingh hnangv haih mingh caux ninh auv aqv. Deix janx-zaqc naaiv daaih jiex jiex haic norm norqc. Hitv naaiv mbuo mingh dih muonz mbuo mingh niouv daic mingh naaic. Ninh yaac aengx haiz nyei aqv. Aengx haiz mingh, ninh nzunc hnoi ninh ziouc zorqv mingh ndaam ngongh nqaiv daaih yiem hietv jienv ninh norm dorngx zoux daaih hnangv nyei ninh. Ninh naaiv ndaix faaux gu'nguaaic mingh nzopc jienv. Hitv deix hmuangx aqv, deix janx-zaqc ziouc mei jienv daaih zorqv ninh, mei jienv daaih taux wuov nyau nzauc ngongh nqaiv aqv. dortv ndiev nyei nor. Ha ha, wangc diex, zueih zuqv laeh nyaah nyouh sic, daav nyouh sic. Nzunc hnoi daaih mv haih mv naaic duqv, ndau wuov deix janx-zaqc mv naaic duqv hungh diex daic, hungh diex aengx zorqv la'bieiv damx daaih zaeng jienv naaic, zorqv deix janx-zaqc luic daic nzengc nyei. Ziangh o, diuh gouv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv, se gorngv daaih hietv jienv naaiv mangc gaax mienh muoz-doic gorngv haaix dauh koi muangx se daaih benx muangx se lomh nzoih muangx, gorngv mv benx muangx se daaih yaac mv dungx jatv. Jatv se daaih yiem go nyei yaac se camv haic. Ndau wuov mangc gaax benx longc se lomh nzoih longc, mv benx longc se lomh nzoih guangc nqoi. Laengz zingh camv oc.